Kardom, aphrangsi Karbi akhei aphan. Lasonsi neli arnivang lamlir pu labangso vangbom amat angbong along hedi neli mobile klodak amat neli non along vang longle pin, lasi pini pen cheng thulilo. Lasi chengponlonang, pini neli thot ta lamlir lo hedi, lamlir. La ibang arpum aphan an hedi ho, non sonni dolang. La sonni nangthanpo pina pen kangke ason kaprek alam amukhalo nangthanji. Lalo, ningkreng apor pading tur kreng ate inghang lapu yo. Lasi lalo, non chethanponlonang, non abangke la arnisi mane chu tarik 1 apo ahut ke rijak lapen ke hala echete aphan epok aphan lasonsi kethan mati, non abang kali iri munprang aphan, iri munprang pen ekeng aphan kosonsi alir pen puma labang le chethan namna. Lalo iri munprang la hongpho hini pichiri pete hongkep le di, laso aphan ke itum ke Karbi alam mane sarlamthe mate lun lam along kipupon ke munmet pu, munmet, munmet ke iri munprang aphan lo ke. Lalo kadokave ta chini nangkok pusi labangso abang vanglo. Lasi pini abangke la ibang arjon aphan abangke neli nangthanbom vangbom mati di, non abangke hini avelo. Lapen ke ekeng aphan kosonsi puma, ekeng. Lapu nata la dolo mati yo, laso so hai di, laso la parts of body lo, lata Karbi atum paklang parts of body lo. Lason thakthak si non la akeng dolang. Ekeng aphan koson ma pute, itum ke Karbi alam pen ke lun lam along ke ekeng pu ke direct junurak, menmen sungdor ke junurak. Lasi lun lam along abangke itum ke kengjak, kengjak dong chere ra dong pu lasonsi kipupu. Lasi ekeng aphan kengjak pulo don atum, lasi pini abang la sonivet neli nangthanji ke, lapen ke pinda pen abangke lamlir pen lamtang. Non ta lamlir pen lamtang le, statement non abangke body alam mane ibang arjon, ibang arpum alam si chethanbom vangbom mati pen, pinna pen abangke, la pini aphan abangsi nangthan pason kaprek kaprek le ibang arjon aphan abangke pini ketanglo, la-an avelo. Lasi lalo, tingni rinon iri munprang aphan ke munmet si pulo, ekeng aphan ke kengjak si pulo. Lasi ilitum non la ove kenangsot abangke ove kimi atum abangke chinine dolang mati di. Lasi nanglitum lahai lamlir kecharli kangtung pote la neli channel abang nangtum si share bomnon. Lalo langra nangji punya pi aphan share bomnon, lapen ke like comment abang nangpinnon. Kardom.